Эфирын иворъёс, тодмато соосын мон, Светлана Белых. Ӟечбуресь! Кутском котьку сямен валтӥсез бордысен. Ар пумын шаерысь 870 иськем сюресъёс куронъёслы тупась луозы. Али ӝыныез но нормаослы уг тупало. Таӵе лыдпус чузъяськиз аппарат кенешонын. Удмуртская ульчаысь пуштэм юртын эскеронъёс, лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськизы. Кузёоссы квартираосазы берытскизы. Удмуртиысь куинь ӵектос «Наставник» форумын вылӥ интыосын пусъемын. Шаерамы ортчем ужрадэ Приволжск округе пырись улосъёсысь 400 пала адями вуылӥз. Кыӵе турмаршрут трос калыкез бордаз кыскыны быгатоз? Юанлы валэктон шедьтыны тыршизы та ӧрысь ӧнерчиос Сарапул ёросын. 53 процентэз шаерысь сюресъёс, нош со 870 иськем луэ, ар пумын куронъёслы тупась луоз. Али нормаослы уг тупало ӝыныез но. Таӵе лыдпус чузъяськиз аппарат кенешонын. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн верамезъя, выльдыны чакламын 100 иськемлэсь ятыр сюресъёсты. Ярослав Семёнов озьы ик ивортӥз: Удмуртилэн шоркараз, нош вуоно арын пичи каръёсын ужъёс нуиськозы «Безопасные и качественные дороги» программая но. Туэ ик бадӟым ужъёс чакламын Глаз карын. Татын 45 процентаз урамъёсын сюресъёсты выльдозы. Проектлэн дуныз 400 миллион манетлэсь уногес. Ужез ас вылаз басьтэ механикая Чупчи завод. Соин ӵош кылё на куронъёслы тупасьтэм сюресъёс но. Лыдын верано ке, со пӧртэм сюресъёслэн 62 люкетъёссы. Соосты выльдыны-тупатыны али луонлык утчало элькун кивалтэтын. Кузёоссы берытскизы Удмуртская ульчаысь пуштэм юртысь квартираосазы. Нырысь эскерон, бӧрысь лэсьтӥськон, собере выльысь эскерон ужъёс татын ньыль толэзь ӵоже мынӥзы. Вераськон мынэ ньылетӥ но куатетӥ подъездъёс сярысь. Та нуналэз улӥсьёс кема возьмазы, йылпумъян басьтэмын, корка кышкытлык уг вайы. Кылиз на квартираосты эскерыны. Соин улонни кузёос доразы нимысьтыз кылдытэм комиссиен ӵош пыро. Кыӵе ке изъян сюре ке, сое пусъё. Ву, шуныт но дыкужым юртэ сётэмын. Но чакыр эстӥськон сётӥсь служба котькуд квартираез нимысьтыз эскере на. Ӧнерчиос пусъё: татын улӥсьёс пӧлысь куиньмосэзлы плитаоссэс воштоно луоз. Соослы ужаны чаклам дырзы йылпумъяськемын. Соин куартолэзе газовикъёс та юртэ эшшо одӥг пол вуозы на. Ватсалом на, та юртысь витетӥ подъездын улэм адямиослы квартираос басьтыны сертификатъёс сётэмын луозы. Та ужпум матысь кык толэзьёсы сэрттэмын-пертчемын луоз, вераз кар администрацилэн тӧроезлэн воштӥсез Сергей Задорожный. Сертификатъёс басьтыны кулэ 32 квартираослэн кузёоссы. Нош Ижысь Ленин ёросын 9 метрлэсь ӝужытгес коркаос уз пуктӥське. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын улӥсьёслэсь куронъёссэс эскерись ужась группаен. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но энергетикая элькун министрлэсь ужзэ быдэсъясь Иван Ястреб пусйиз: азьвыл вераськон вал та ёросын 12 метрием коркаос пуктон сярысь. Туннэ нуналлы кутэм пуктэт мукет, татын 9 метрлэсь ӝужытгес юртъёсты лэсьтыны уз яра. Та ӵектон келямын луоз Ижкар администрацие. Со одно чакламын луыны кулэ музъемез лэсьтӥськон удысын кутон ӧрын. Вераны кулэ, таӵе кенешонъёс ортчозы котькуд ёросъя. Та арня вискын вераськон мыноз Ижкарлэн Индустрия ёросэзъя. Кун азьмуртлэн Федерал Кенешлы вазиськонэз но соин валче матысь аръёслы ужан вамышъёс. Та ужпум валтӥсез вал «Единая Россия» партилэн элькун ёзэтэзлэн ортчем форумаз. Удмуртиын таӵе радлыкен форум нырысьсэ ортчиз. Огазе люкаськизы вань депутатъёс, каръёсысь но, пичи гуртъёсысь но. Огъясь кенешон азьын уж мынӥз тямыс площадкаосын. Вераськон ӝутэмын вал пӧртэм ӧръёсъя: сюресъёс, промышленность, дышетон, лулчеберет лэсьтӥськон, тазалык. Вань та юанъёслы саклык висъямын луыны кулэ, вераз кун азьмурт аслаз вазиськоназ. Нош воштӥськонъёс одно ик луозы. Тазалыкез утён ӧрез ик басьтоно ке, ужаны кутскоз «Здоровое будущее» ӵектос. Со улсын куинь ар ӵоже улосъёсы быдэн 10 миллиард манет висъяны чакламын. Коньдон нылпи поликлиникаосты выльдыны кутӥськоз. Соин ӵош ӵектонъёс но вань, соосты радъяны дыр сётэмын та арня пумозь. Та пумысен Элькунтӧро пусйиз: одно ик улон воштӥськонъёсты лыдэ басьтоно, соосты азьпалтыны тыршоно. Нам с вами надо научиться управлять изменениями и оперативно на них реагировать. Ни в коем случае не самоуспокаиваться. Предпринимателям некоторым говорю: а вы вот смотрите на ваших конкурентов в мире, слушайте, ну что в мире-то, ну вот мы делаем, у нас тут такой заказ есть. Этот заказ может исчезнуть мгновенно, потому что изменения происходят очень быстро. Форум бӧрсьы посланись куронъёсты быдэстонъя ӵектонъёсын огъя план дась луыны кулэ. Со бордын ужаны чакламын южтолэзь пумозь. Куара сётонэ улон интызылэсь палэнын пыриськыны чаклась муртъёслэсь шаерамы 10 сюрслэсь ятыр куриськонъёс кутэмын ни. Тужгес тросэз, 4,5 сюрсэз, ужкагазъёс кун юрттӥськетъёсъя огъя портал пыр сётэмын. Заявлениосты басьтон 12-тӥ южтолэзёзь мыноз. Вазиськыны озьы ик луэ трос ужъёсты быдэсъясь центръёсы, быръёнъёсъя улосвыл комиссиосы но участковый ӧриосы. Туннэ нуналлы 13 заявление басьтӥм ни поселениямы. Пересь корка вань, отын улӥсьёс 21 кузя. 10 мурт туннэ нуналлы гожтӥзы ни заявление. Списоке пыртэмын мед луоз шуыса, татчы лыктозы куаразэс сётыны. Соослэн регистрациязы ми дорын временный вань, но основной регистрациоссы асьсэ гуртазы. Татын сётыны быгато заявление по месту нахождения нимаське со. Удмуртиын «Наставник» форум ортчиз. Отын конкурсын вормем тужгес усто ӵектосъёсты быръизы. Вормисьёс пӧлы элькунысь наставникъёслэн куинь проектсы сюриз. Приволжск федерал округе пырись вань улосвылъёсысь 400 пала адями Ижкаре люкаськылӥз. Форумлэн кутсконаз ик куноослы но ужрадэ пыриськисьёслы вазиськиз элькун тӧро Александр Бречалов. Пусйиз, Приволжск округлэн нырысетӥ люкаськонэз асьме дорын юнме уг ортчы. Элькунлэн та ужын быгатонлыкъёсыз бадӟым. Наставник со кивоштӥсьёсты будэтӥсь. Та ӧрез быгатыса нуись предприятиос пӧлын чорыг будэтонъя пихтовка возёз. Солэн азинлыкез вуоно ӧнерчиосты будэтон бордысь но потэ, пусйиз элькун тӧро. 10 ар учконо ке, кык кандидатской работа лэсьтэмын уже. Куинь кандидатской работа лэсьтэмын, али скоро сдать карозы со ужез. Вот. Одӥг премия пиналъёс басьтӥзы, премия Росрыбхоза нимаське. Одӥг премия, государственная премия Удмуртияысь асьме элькунысь басьтӥзы. И со пиналъёс асьме доры вуо, и тодӥськоды, да, соос туж, туж умой ужез лэсьто. Наставник быгатонлыкез усьтыны юрттӥсь адями. Туннэ та удысэз азинтыны выль сюресъёс кылдо. Азинске быдэс дунне, калык. Асьсэос пиналъёс наставник луыны быгато. Соос мукет нылпиослы тодон-валан сёто, нош студентъёс арлыдоосты компьютерен ужаны дышето. Один из очень важных моментов того, что сейчас происходит, никогда вот так наставников не выводили на поверхность, никогда не предоставлялись им ранее площадки. А это люди, действительно, те, за которыми большие победы, в том числе и наша Алина Загитова. То есть сейчас эти люди раскрываются, общаются, обмениваются практиками и взаимообогащаются. Ну а второе, конечно, я думаю, что всё это выльется в государственную программу. Люкаськемъёс вераськизы заводъёсын, ужбергатонын, мерлык но дышетон удысъёсын кивоштӥсьёсыз будэтон ужын сюлмаськонъёс но азьланез сярысь. Форумын егитъёслэсь 20 пала ужъёссэс пусйизы, куинез асьме элькунысь. Борис Петров, Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 600 сюрс манет штраф тыроно луоз ИжГТУ-лэн Глазкарысь филиалэныз азьвыл кивалтӥсь Джабраил Гаджикурбанов. Сое янгыше уськыто взятка басьтэмен, ивортэ ФСБ-лэн улос управлениезлэн пресс-службаез. Воргорон вузлэн филиалысьтыз ик ӧнерчиен ӵош кык ар ӵоже взяткаос басьтылӥзы. Студентъёс коньдон тыризы экзаменэ ветлытэк умой отметкаос зачётъёс понна. Со сяна, со вузын ик дышетсконлэсь палэнтэм егитъёс выльысь вузэ сюрон понна. Туннэ нуналлы судлэн пуктэтэз улонэ пыӵа ни. Джабраил Гаджикурбанов 600 сюрс манет штраф тыроно луоз, нош солэн юрттӥсез 30 сюрс манет. Камбарка ёросын Кам шур вамен йӧ сюрес ворсамын. Со нокыӵе чаклан-эскеронъёстэк, лэзись ужкагазъёстэк усьтэмын вал, ивортӥз валтӥсь спасатель Пётр Фомин. Водительёс асьсэос выж понна дун тыронтэм вылысь Кам вамен сюрес усьтӥзы. Нош йӧ сюрес эскеремын ӧвӧл бере, автомашина йӧ улэ кошкыны быгатоз, пусйиз валтӥсь спасатель. Та дырлы улонлы кышкытлык вайись учыръёсты алон понна сюрес ворсамын. Нош укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс ӟуч кылъя эскерон вылысь радъям пробной экзамензэс куиньлы сётӥзы. Пиналъёс ӧз ворме вераськон люкетсэ. Тестлы 15 минут сётӥське, со куспын текстэз лыдӟоно, изложение гожтоно но сётэм темая вераськоно. Эскерон вылысь экзамен выллем толэзе ортчиз. Кылем толэзе. Туннэ йылпумъянъёс лэсьтэмын. Тросэз пиналъёс тужгес ичизэ балл но люканы ӧз быгатэ. Ӧнерчиос пусъё: нылпиос уг быгато текстлэсь пуштроссэ вераны, соослэн кылшыкысазы туж ичи кылъёссы. Туэ та эскерон аттестатысь отметкаосты уз вошты, но ар ортчыса ини экзамен эскерон вылысь гинэ сётэмын уз луы, оценка аттестатэ мыноз. Вить нунал куспын 1200-лэсь ятыр учкисьёссы луизы Удмурт Тоймобаш школаын дышетскисьёслэн вотэс баме куштэм видеозы бере. Куинетӥ классысь нылъёс но пиос быдэс классэнызы ӵош удмурт кылбур лыдӟизы. Нокинлэсь возьдаськытэк, удмурт дӥсьме дӥсяса, мон но пото кышкатэк, горд кырӟанъёс кырӟаса. Пиналъёс кылбур лыдӟизы «Вераськиськом удмурт кылын» ялэм акция улсын. Сое «Шунды» огазеяськон радъяз. Арня куспын 10-лэсь трос видео вуэмын. Акцие покчи классъёс пыриськизы. Тунсыко малпан, ичи дун но аспӧртэм кузьым. Чапак та куинь люкетъёслэсь кылдытэм турмаршрут трос калыкез бордаз кыскыны быгатоз, пусъё туризм удысысь ӧнерчиос. Та нуналъёсы соос чаклазы, мар ӵектыны быгатэ туристъёслы Сарапул ёрос. Туннэ Сарапул ёросысь тросаз гуртъёсын пӧртэм пумо турмаршрутъёс ӵектыны быгато. Кылсярысь, Сигаево черкогуртын ӟуч сям-йылолъёсын, шудонъёсын, кибашлыосын лэсьтэм киужъёсын лыктэмъёсты паймыто. Посмотрите, это первые игрушки у ребёнка, какие должны быть. Это шаркунок. Это вот первая погремушка, она отгоняет злых духов. Кызьпу тылысь киуж лэсьтыны дышетӥзы Сарапул ёросэ вуэм туризм ӧрысь элькун экспертъёсты но. Татчы соос асьсэлэн ужзы сярысь вераны но юрттэт сётыны вуизы. Ӧнерчиос Сарапул ёросын туризмъя пуктэм ужлы оглом умой дунъет сётӥзы. Со туж пӧртэм пуштросо татын. Узыр ӟуч лулчеберет вӧзы нуллэ аслаз сям-йылолъёсыныз та музъемез узырмытэ удмурт культура но. Тани таӵе милям дуно, чебер гурт Нечкино мусо. Нечкино гуртын кылдытэм коллектив пинал на, солы 7 ар. Сое пӧртэм аръёсы Удмуртиысь гинэ ӧвӧл, мукет улосъёсысь: Пермь шаерысь, Башкириысь, Татариысь вуэм кышномуртъёс кылдытӥзы. Ми удмурт кылэз ум вунэтӥське, ми сое яратӥськом, ми нылпиосмылы сётӥськом со кылэз. Кызьы милям пересьёс милемыз дышетӥзы, сое кызьы пичи дыръя ик улонмы ортчиз, сое ик адӟиськомы. Книгаысь, отысь-татысь ум басьтӥське. Ваньзэ асьме улонысь басьтыса адӟиськомы. Шаньги пыжиськом, перепечи пыжиськом. Кырӟанъёс кырӟаськом. На эшшо ми. Да, жук но пыжиськом. Туннэ Сарапул ёросэ туристъёс ӧжыт уг вуо, но экспертъёс пусъё: оглом Удмуртиын уг тырмы рос-прос, уже кутымон программа. Уг ужа менеджмент. Туж ӧжыт бадӟым улонэ пыӵамон малпанъёс но ичи аспӧртэм сувениръёс. Нош чапак со но интыез, гуртэз, черкогуртэз, карез азинтонын бадӟым инты басьтэ. Таӵе дышетсконъёс котькудаз ёросъёсын радъямын луозы. Сюрес вылэ экспертъёс потозы ни оштолэзе. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мар ки?» Тазьы нимам калыккуспо арт-ӵектослэн адӟытонэз усьтӥськиз «Удмуртия» книга поттонниын. Казаньысь, Москваысь, Санкт-Петербургысь но мукет кунъёсысь суредасьёслэн ужъёссы пыр адӟыны луэ пӧртэм калыкъёслэсь улэм-вылэмзэс, сям-йылолъёссэс. Азьланьтоз Валентина Русаева. Маркаос выллем тусын возьматэм суредъёс дуннелэн пӧртэм сэрегъёсаз вутто, калыклэн сям-йылолъёсыныз тодмато. Озьы огшоры марка луыны быгатӥсь суред огдыр адямиез мур малпаськытыны но шумпоттыны быгатэ. Ужрадэ поттэм котькудӥз суредасьлэн аслаз дунне шоры учконэз. Таос бадӟыматэмын. И вот маркаослы саклык висъялозы адямиос. Маркаос но искусство луыны быгато шуыса. Ведь асьмеос ум валаське, ум тодӥське, соглаш луыны шуг асьмелы, кызьы, мар со марка, искусство, мар со. Татын со, ми со вераськом, со искусство. Одӥгез но суред маркалы шуыса лэсьтэмын ӧвӧл. Котькуд ужез адямиос пӧртэм сямен адӟыны-вераны быгатозы. Маркаос сярысь ке, ас вакытазы соос гожтэтлэн валтӥсь тодметэз шуыса лыдъяськизы. Али почта пыр гожтэт тросэз уг ни гожъяло, маркаос но кытчы ке но пыдлогес кошкизы. И тӥни та адӟытон, малпасько, юрттоз со азьвыл пиналъёслэсь тунсыкъяськонъёссэс выльысь улӟытыны, туала пиналъёс пӧлы но. «Мар ки» нимо калыккуспо арт-ӵектос 2013-тӥ арысен ужа. Адӟытон Удмуртиын толэзь ӵоже луоз. Бӧрысь солэн ужаз шаерысьтымы суредасьёс но итӥськозы. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна та ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе. Ӟеч луэ.